sha jawm hkam la na lam gaw, Yesu Hkristu madun ai tsawra myit a ningja re hku rai nga ai. Tsawra myit kai ai hku re. Anhte mung ya tsawra myit madun taw nga ai ten hta she, anhte a dai ni Karai Kasang hpaw hpyan madun ai mungga mung tsawra myit a lam re. Madu Yesu Hkristu madun mat wa ai tsawra myit re ngu hpe anhte dai na rau sha jawm myit mang ga nna shawng nnan saw najin yu hku re. Madu Yesu Hkristu hpe yu ai shaloi, Karai Kasang re, n-gun atsam rawng ai, hpung dagu rawng ai Karai re. Rai timung, anhte shinggyim masha hkam la let, dai ni nang ngai anhte shinggyim masha ni hte rau sa nga nna, Karai Kasang hpe tsawra ra ai lam, dai ni anhte shinggyim masha shada da tsawra ra ai lam hpe e, Madu Yesu Hkristu anhte hpe hpawng dun mat wa ai lam, dai ni nang ngai anhte yawng hkra hte chye lu na sai re, ngu hpe ma, myit mada ai. Dai hte maren, ya dai na anhte rau sha jawm myit mang yu na gaw, Madu Yesu Hkristu madun mat wa ai tsawra myit a ningja ni hpe ya anhte matut na myit mang mat wa ga, ngu na ma saw majin yu hku re. Nambat langai hku nna gaw, Madu Yesu Hkristu madun mat wa ai tsawra myit a ningja ahkyak kaba di gaw, hpa rai ta nga yang, Mahte laika, daw kaba 5, daw kaji 44 kaw na 47 na lam hpe anhte lani hti yu ga, ngu na saw majin yu hku re. Chyum laika ma yawng hkra hte nga na re ngu shadu ai. Dai re majaw, Mahte laika, daw kaba 5, daw kaji 44 kaw na 47 anhte rau sha jawm hti ga. 44 kaw na 47 nang gaw, Mahte laika i, Mahte laika daw kaba 5, daw kaji 44 kaw na 47, anhte mu yang rau jawm hti ga. Ngai hta nanhte hpe tsun made ai gaw, nanhte a hpyen ni hpe tsawra mu, zingri zingrat ai ni a matu mara akyu hpyi mu, shing rai nna gaw, sumsing lamu hta nga ai nanhte a Kawa a kashu kasha ni gaw, nanhte tai na marin dai. Kaning rai nme law, n kaja ai ni hte kaja ai ni a ntsa, shi a jan hpe shagu shangun nga ai rai tim, dinghpring ai ni a ntsa e maram jahtu ya mu ai. Nanhte hpe tsawra ai ni hpe sha tsawra myit yang gaw, nanhte hpe shadai lu la ai ni ta? Kangka ai hku mung dai hte maren galaw ma ai, n rai ni? Nanhte a hpu nau ni hpe shakram shaga myit yang gaw, tara maigan ni mung dai hte maren galaw ma ai, n rai ni? Dai majaw, sumsing lamu na nanhte a Kawa gaw kup nga ai hte maren, nanhte mung kup kup rai nga mu, ngu na hte, ndai gaw anhte mu lu sai re. Nang gaw tsun tawn da hte maren, Karai Kasang gaw, dai ni anhte hpe tsawra myit ai hte, tsawra ai lam hte seng nna madun ai shaloi, myi man lata ai lam n nga ai, ngu hpe dai ni anhte chye lu ai re. Rai timung, dai ni anhte shinggyim masha ni hpa gaw da, myi man lata na tsawra chye ai. Rau nna gaw anhte shinggyim la, shinggyim num hpe sha pyi naw yu ga yang, la mung num hpe grau tsawm sai ngu na yaw na tsawra ai ni nga ai zawn, num mung gara hku da, la ni hpe ndai gaw mai sai lu, ngai hte hkrup sai lu, ngu nna tsawra ai lam ni mung nga ai. Rai timung, Karai Kasang gaw dai ni anhte hpe dai hku n re ai. Yawng rap rap ra ra, chyang ai hkraw ai nga i, wa ndai hku re ai nga hpe mung, hpa da, tsawra ai. Kaning re ai masha hpe mung Karai Kasang gaw tsawra ai majaw, Madu Yesu Hkristu hpe mungkan ga de dat ya yu hkra, mungkan ga hpe tsawra ai, nga na anhte Chyum laika hpe rawng ai hte maren, nambat langai, Madu Yesu Hkristu madun mat wa ai lam gaw, Karai Kasang hpe tsawra ai lam hpe anhte hpe madun mat wa hpe, ai mu lu ai hku re. Karai Kasang hpe tsawra ai lam ngu tsun tsun ai shaloi, anhte Mahte laika daw ba 22, daw kaji 37 hpe anhte matut na yu ga. 22, daw kaji 37 hpe anhte yu ai shaloi, Yesu gaw, dai Madu na a Karai Kasang hpe na a myit kraw lawang mahkra hte, na a myit masin mahkra hte, na a myit mang mahkra hte nang tsawra lu na ndai. Ai, ndai gaw, nambat langai, Madu Yesu Hkristu madun mat wa ai tsawra myit a numja langai re ngu hpe, tau hkrau nna tsun mayu hku re. Karai Kasang hpe tsawra ai lam hta e Madu Yesu Hkristu tsun ai, na a myit masin mahkra hte, na a kraw lawang mahkra hte, nang tsawra lu na ndai, nga nna, ndai gaw anhte hpe tsun dan da ai re. Dai re majaw, Karai Kasang hpe tsawra ra ai, ngu ai lam hta e, matut na bai myit mang yu shaloi, Mahte laika daw ba 6, daw kaji 33 hta e, ka da ai lam gaw, nanhte chyawm gaw shi a mungdan hte shi a dinghpring ai lam hpe shawng tam nga mu, shaloi dai nlang nanhte hpe kahta jaw na mara ndai. Dai ni anhte ndai lam, ndai Chyum laika ndai hpe hti ai shaloi, shi a mungdan hte shi a dinghpring ai lam hpe ngu tsun ai shaloi, anhte nye tu ma dai kaw lawm mat ai hku rai nga ai. Shanhte chye na gaw kaw da nga yang e, shi a dinghpring ai hte shi a mungdan, shi a mungdan hte shi a dinghpring ai lam hpe shawng tam mu nga hte maren, anhte hpawng ai hpe chyum jawng sa shangun ai hku rai nga ai. Dai gaw anhte a shadu ai lam le i? Rai timung, gaja wa Chyum laika hta tsun da lam gaw, chyum jawng sa na matu tsun da gaw n re. Shi a mungdan nga ai hte maren, Karai Kasang up hkang ai mungdan hpe tsun ai re. Karai Kasang up hkang ai mungdan gaw kabaw da nga yang, dinghpring ai lam, ndai dinghpring ai lam hkrum hpring ai shara gaw Karai Kasang gaw up hkang ai re, ngu hpe tsun mayu ai re. Dai rai majaw, ndai gaw dinghpring ai lam hpe tam ga nga, ni gara hku tam na ta nga yang, dinghpring ai lam ngu hpe tsun ai shaloi gaw, dinghpring ai ni gaw a lu nga ai, nga anhte nga yu na sai. Dai gaw Karai Kasang, Madu Yesu Hkristu tsun mayu ai ga lachyum gaw kabaw da nga yang, dinghpring ai ngu ai gaw, galoi mung, Karai Kasang hte n daw n hka, matut mahkai nga na hpe tsun ai lam re ngu hpe dai gaw mu lu ai. Karai Kasang hte rau matut mahkai n daw n hka ai galoi mung myit mang nga ai masha gaw, galoi mung a dinghpring nga na re ngu hpe Madu Yesu Hkristu gaw tsun tawn da ai re. Dai majaw, dinghpring ai ni a lapran, dinghpring ai ni shinglu ai kata hta e, Karai Kasang a mungdan gaw du na re ngu lam gaw dai re ai hpe, anhte nang kaw mu lu ai re. Dai majaw anhte ma, dai ni anhte myit yu ra na lam gaw, Karai Kasang hpe tsawra ra ai lam hta e, ahkyak ai lam gaw, Karai Kasang a mungdan hte, shi a mungdan hte shi a dinghpring ai hpe shawng tam ga, nga hte maren, dai ni anhte Karai Kasang shinglu na, Karai Kasang hpe tsawra na lam gaw, dai ni anhte shawng tam ra na gaw, dinghpring ai lam, Karai Kasang hte galoi mung matut n hka, galoi mung nga ra ai lam re ngu hpe, Madu Yesu Hkristu gaw htawng madun ai lam nang kaw mu lu ai re. Nambat lahkawng hku na, Madu Yesu Hkristu tsawra myit ningja madun ai lahkawng lam gaw, kabaw da nga yang, shinggyim masha hpe tsawra ra ai lam hpe mu lu ai re. Shinggyim masha hpe tsawra ra ai lam ngu ai hpe yu shaloi, Luka laika daw ba 10 daw kaji 23 kaw na 37 a lam hpe yu ai shaloi, hpa baw lam re ta ngu yang, tinang htingbu wa hpe tsawra ai, tsawra ra ai lam hpe Madu Yesu Hkristu gaw htawng madun da ai re. Dai Madu Yesu Hkristu htawng madun da ai lam hpe anhte yu ai shaloi gaw, kadai re ta nga yang, kaja ai Samaria lam re. Dai ni anhte, ndai Luka laika daw ba 10:23 kaw na 37 a lapran hpe yu ai shaloi, damya, dai hpaji chye tara sara langai mi gaw, na a htingbu wa hpe na a hkum hte maren nang tsawra lu na ndai, nga tsun ai hpe, ndai tara sara wa gaw san ai Madu Yesu Hkristu hpe, nye htingbu wa ngu kadai re ta? shi san ai. Shi san ai ten hta e, Madu Yesu Hkristu gaw, dai gaw, bawng ngwi langai mi tsun dan ai. Kaja ai Samari a lam hpe tsun dan ai e. Dai anhte yawng chye sai. Kaja ai Samari nga hte wa hte, hpung ni yawng gaw, chye na la sai re ngu ai, shadu ai. Dai re majaw gaw, Hparishe wa lai wa ai, manu na damya tai na hkum shang nga ai machyi masha hpe yu nna lai wa da. Yu ai pyi naw, nek hku rai na makau kaw sa nga na yu ai n re, aw, tsan tsan na koi yen na yu wa da. Hkinjawng wa sa ai, dai hte maren koi yen wa da. Yuda ni hte Samari ni mung chyi byin htuk ai. Rai timung, Samari wa gaw dai machyi ai masha, Yuda masha hpe, aw, si ni gaw lajang ya, yawng hkra hte ra ai lam ni yawng hkra hte shi gaw lajang nna tsawra myit madun mat wa ai lam hpe, Madu Yesu Hkristu hpawng dun na ni re. Na a htingbu wa ngu gaw, dai re hpe anhte mu lu ai re. Dai ni anhte hpe shadum nga ai lam, ya dai rai sai, mi anhte a lu gai hta kau sai i? Dai ni anhte htingbu wa kadai re ta? Duk hka hkum taw nga ni rai nga, ngu nna, nta hte hkrak re nga ai ni, anhte n hkrum ga na law, dai nau n chye, nau n chye ga ai. Ya hte ngai kalang mi, nta langai de sa rai nna, ga wa shaga rai ten hta e, anhte kanu kana tsun dan ai lam langai, nta hkru mat ai, hpa n nga mat ai, nta yawng hkru mat ai, ngai dai wa kata kaw nga na hkam sha yu sai, ngai htum na mi myit n pyaw mat ai. Dai kata kaw nga na wa hkam sha yu sai. Dai ni anhte gaw n hkam sha ga, n byin hkrum ga, shing rai yang, anhte hkam sha na matu gaw, dai wa ngai sha hkam sha n gaw, dai gaw, a, tam n du ai. Rai timung, dai kaja wa hkrup sha ngut sai ni gaw, hkrup sha ngut sai ni hpe yu ai shaloi, manu mana myit n pyaw hpa lam, myit kaji ai lam ni grai law ai nga re ai hpe ngai mu mada ai. Dai hte maren, Madu Yesu Hkristu dai ni anhte hpe tsun ai, masha shada da tsawra hkrat ra na lam hpe dai ni anhte hpe tsun ai re. Grau na anhte nawku hpung ni, ndai lam hpe grau nna, tatut galaw hkan sa ai lam hta e, hkrang shapraw ra na lam law law re ai hpe anhte mu lu ai re. Anhte nga ai gaw machyi sha re. Rai timung, kalang lang rai yang, Madu Yesu Hkristu madun mat wa ai tsawra myit a ningja ndai masha shada da tsawra hkrat na lam hpe, anhte malap kau kau re ai. Shada da anhte ahpyak hkat wa ai, pawt hkat wa ai, lam ni anhte kata hta e nga ai, na wa yang ndai kaba wa ai, kaba wa yang n pyaw wa ai. Ndai lam ni dai ni anhte sadi ra na lam re ngu hpe anhte mu lu ai hku re. Dai re majaw gaw, anhte hta galoi mung myit dum nga ra na lam gaw hpa ta yang, Madu Yesu Hkristu madun mat wa ai tsawra myit a ningja nambat lahkawng, dai ni anhte shada da tsawra hkrat ra ai. Dai ni anhte nang kaw sa nga ai yawng gaw, myit hkum kata hta e ningma rawng ai ni hkrai re ai. Grai pyaw na sa nga kadai nga ai yaw, yawng grai myit hta ali hti re, yawng hpai tawn dan na sa nga ai ni hkrai re ai. Dai re majaw, ndai anhte shada da ali hti re shada da dai ni anhte tsawra hkrat ra ai lam, ndai mungga hta anhte matut na bai mu lu ai re, ngu nna matut na myit mang mat wa ga. Nambat masum, Madu Yesu Hkristu madun mat wa ai tsawra myit a ningja gaw hpa re ta nga yang, mara raw dat hkat ai lam re. Ndai manu mana ahkyak ai lam re. Mara raw dat hkat ai lam. Ndai mara raw dat hkat ai lam hpe yu ai shaloi, Luka laika, daw kaba 15, 11 kaw na 25 lapran hta, gade a lam hpe mu lu ai ta nga yang, mat mat ai ma a lam hpe anhte mu lu ai re. Mat mat ai ma, ma lama dai gaw, kanu kawa kaw na, ja gumhpraw law law shi hte seng ang ai, ja gumhpraw ni, lu ging ai hkaw hkawng ni yawng la mat wa na, shi shi pyaw sha hkawm mat ai. Shi pyaw sha hkawm mat e, na ai hpa, lu da ai gumhpraw yawng ma mat sai, arung arai ni yawng ma mat sai. Dai ni aten hta shi bungli galaw, masha nta bungli galaw, shan mung atsawm n lu sha, nga mung atsawm n lu nga ai hpang masum hpa ta, wa shat pyi sha na ai lam, wa shat pyi sha na ngu yang, pyi bai pawt hkrum ai lam tu ai. Dai ten hta, ndai ma dai myit dum ai lam gaw hpa ta, nye Wa nta hta nga ai mayam matu ndai zawn n byin ai. Ngai mung, myit malai let, Wa hpang de bai wa na, Wa nta hta wa nga na, Wa mayam hku rai nna nga na re, ngu nna ma dai kaw wa mat ai. Wa mat ai hte, kawa gaw mu ai hte, hpa ta, hkap apup ai, aging gat sa na hkap apup ai. Shi shangun wa ni hpe, hpun palawng ni shagreng shun ai, ja hta chyawp ni hpun ya ai, kyep din ni shadin ya ai. Wa e, ngai na nta hta mayam sha pyi na galaw na nga na, ngu yang, kawa gaw hpa ta, mara raw ya ai, mara raw dat ya ai. Ai ndai lam hpe Madu Yesu Hkristu nambat masum hku na tsawra myit a ningja hpe madun mat wa ai re. Dai ni anhte nawku hpung hta ma, ndai ra nga ai. Dai ni shada da, mara raw dat hkat na lam ra nga ai. Tinang gyit hkang tawn da ai lam ni, mara raw dat hkat na lam ra nga ai. Dai ni anhte, ngai galoi na tsun tsun re lam n rai nga, anhte shut ai mara anhte raw kau ya zawn, anhte mara hpe ma raw kau ya rit nga dai rai nga ai. Anhte hpe shut ai, masha ni anhte hpe shut ai mara, anhte raw kau ya zawn, masha ni shut ai mara anhte n raw yang gaw, Karai Kasang mung na mara bai n raw ya ai. Si hka hpyi raw ya na lam n nga ai, ngu hpe anhte mu lu ai re. Dai majaw, kaja nang dai gaw man mat ai ma lam hpe yu ai shaloi, kawa gaw gade mi pawt yu na re, grai pawt yu na re, rai timung, mara raw dat kau ya let shi a kasha hpe apyaw sha ya hpe hkalum nga ai lam, dai ni anhte mu lu ai. Dai ni anhte uhpung uhpawng kata, uhpung uhpawng kata hta e, ndan re ai lam ni nga yang, gade wa pyaw na ta? Ma dai hpe bai, ma dai a kata shinggan hta, shi kata hta sa shang yu ai shaloi, gade pyaw na ni? Mayam sha pyi galaw na law, ngu yang, mai ai mayam hku galaw ai lam pyi pyaw ai. Rai timung, mayam hku pyi n galaw ra, shi kasha hku bai masat ra, gade pyaw na? Dai ni anhte uhpung uhpawng kata gade pyaw na? Shada da mara raw dat hkat yang, kata hta ngai hku rai gyit hkang da lam n re sha, raw dat hkat yang, gade wa pyaw na? Madu Yesu Hkristu madun ai, tsawra myit a ningja nambat masum re. Nambat mali hku na gaw, tsawra myit a ningja langai mi gaw ta, shagrit shanem ai tsawra myit re. Shagrit shanem ai tsawra myit ngu yu ai shaloi, dai ni anhte Madu Yesu Hkristu hpe bai yu ga. Madu Yesu Hkristu mungkan ga de yu wa ai marai hpring re, masha mung hpring re, rai timung, shi hta dang di lu ai lam ni hpe, Satan gaw gunglau wa ndai muk hpe, ndai nlung hpe muk shatai na shaw let, kanang nhtawm jahkrat lu let, Satan hpe dang lu yang n mai e, muk shatai na sha dan yang n mai ni? Mai ai. Nhtawm jahkrat yang na muk sa ni wa tau la na rai nga le, mai ai. Nhtawm jahkrat yang muk raw rai na re. Rai timung, Madu Yesu Hkristu gaw shi hta rawng ai n-gun atsam marai ni hpe shagrit kau ai. Shagrit kau nna, dai ni anhte yubak mara hte hpring chyat ai, anhte shinggyim masha ni hpe hkye poi shaw la na matu, Madu Yesu Hkristu du sa ai re. Ndai hpe anhte yu ai shaloi, dai ni anhte wuhpung hpawng kata hta mung, ndai ra nga ai yaw. Ngai ndai hpe, ndai mungga ndai hpe ngai hkyen ai shaloi, ngai hta byeng ra ai lam ni ngai rai n lu ai. Mara raw dat hkat na lam ni, Karai Kasang hpe tsawra ai lam ni, anhte gaw tsaw gaw tsawra nga, Karai Kasang hpe gaw grai gaw tsawra nga, rai timung, n-gup gaw Karai Kasang hpe tsawra ai re, rai timung, galaw ai lam gaw, kaga ga rai nga, ndai ga de Karai Kasang rai, Karai Kasang grai kaja gaw, wora ga de, dai wa grai n kaja yaw, dai wa dai, ya, grai n mai rai lu yaw, dai wa hte na hpung galan. Ngu mayu ga, n-gup na tsun ai hte, dai ni anhte galaw ai lam gaw, kaga ga rai nga. Dai hte maren, masha shada da tsawra hkat na lam hta mung, dai hku rai nga. Ai, nang hpa hpa nga ta? Nang hpe yu yang, kyu ni sa hpyi ya, rai nna hkrit yang, rai nna taw nga le. Anhte hta chye byin ai lam hpe tsun na ai. Mara raw dat hkat ai lam hpe yu ai shaloi mung, na mara hpe ngai raw dat ya sai yaw, nga timung, kata gaw, nu na gaw, n gaw taw nga e, lang lang yang bai hpu wa. Dai ni anhte hta, dai ni naw nga nga. Madu Yesu Hkristu madun ai tsawra myit ni gaw, anhte majoi hta madat mara na shalai kau na lam hpe tsun ai n re. Dai kaja wa nan dai ni anhte wuhpung wuhpawng kata hta hkawm sa ai ten hta e, tatut galaw sak hkrung hkawm sa na lam hpe Madu Yesu Hkristu gaw ra sharawng ai re. Dai majaw shi tsun dan ai sha n re, shi nan nan galaw mat wa ai lam hpe anhte mu lu ai. Shagrit shanyem ai ngu ai lam hta e, mawhpyi ni hte mung shi hkawm nga, mawhpyi ni hpe mung shi yu jang nga, kang hta sha ai mung nna, shinggyim masha ni hku na grai n hkru ai, ndai kang hta sha ni hpe gaw masha byin sawn ai rai nga, Yuda masha shada da, roi rit sha ngu nan sha byin sawn ai rai nga. Ai, ndai re timung, ndai re ni hte mung, dai ni Madu Yesu Hkristu gaw rau hkawm sa ai, rau galaw ai lam hpe dai ni anhte mu lu ai re. Dai ni anhte a galaw nga ai lam law law hta ndai ma lawm ai re, ngu hpe ma, grau hkau nna, matut nna saw lajin yu hku re. Nambat mali gaw, mi tsun ai hku, asak jaw kau ai du hkra, dai ni anhte mungkan masha ni hpe tsawra ai myit masin, nambat mali re. Aw, nambat manga rai sai i, nambat manga re. Nambat manga. Dai ni anhte Karai Kasang hte Adam hte Ewa a majaw yubak mara hte hpring chyat ai aten hta e, Karai Kasang hte anhte tsan gang mat ai. Tsan gang mat ai lam hpe e, yubak mara malai wa dai ni nang ngai anhte si ra ai. Rai timung, anhte lapran hta e Madu Yesu Hkristu shang nna si hkam ya ai marang e, anhte a yubak mara ni raw dat kau ya ai re, ngu hpe dai ni anhte mu lu saga ai. Ndai hta anhte lam langai mi mu lu ai lam gaw, hpa ta nga yang, shamwi shapyaw chye ai ni gaw a lu ma ai, kaning rai nme law, shanhte gaw Karai Kasang a mungdan hpe madu lu na ni re, nga hku rai nga. Dai majaw, shamwi shapyaw ngu wa mi ngai tsun ai hku, anhte ni nhkawn hkawn, praise and worship ni nhkawn hkawn, tingse ni dum re hpe tsun mayu ai n re. Shamwi shapyaw ai ngu gaw, anhte mara lu ai langai hte langai hte a lapran hta e, n pyaw ai, n htuk ai, n hkrak ai, myit n pyaw ai, n kaja ai lam ni hpe e, hpa ta, lahkawng tup yawng hkra hte, lahkawng tup ndai mung pyaw, ndai mung pyaw re lam tu lapran hta nga ya ai hpe, Madu Yesu Hkristu gaw tsun yu ai re, ngu hpe anhte mu lu ai. Dai rai majaw, dai lam hpe mi ngai tsun ai gaw, Madu Yesu Hkristu a asak hkrung lam hpe yu ai shaloi dai rai nga, Karai Kasang hte anhte n pyaw mat ai, n pyaw mat ai hpe, Madu Yesu Hkristu gaw lapran shang ya na shapyaw ya ai, shapyaw ai marang e dai ni anhte Karai Kasang hte mung wang lu wang lang matut mahkai lu ai. Dai ni anhte myit mang ra ai lam gaw, hpa ta nga yang, anhte wuhpung hpawng kata hta e n pyaw ai, shada da, tsun hkat ai, pawt hkat ai lam hpe, dai ni nang ngai anhte lapran kata shang nna, hpa ta, shapyaw ya ra ai. Ya gaw n re ai. Anhte shapyaw ya na ni ni ta ta, grau ai bai n-gun jaw, grau ai bai n pyaw wa. Dai ni anhte dai myit yu ra ai re, tsawra ai nu wa hpung sha ni. Nambat kru hku na gaw, Hkristan ni Yesu a tsawra myit hpe bu hkrum dagraw ra ai na, dai ni anhte ndai Madu Yesu Hkristu madun mat wa ai tsawra myit a ningja ndai manga hpe anhte hpa na hku hpun dagraw ra ai ta nga yang, anhte program hta ma mu nga sai ngu ndai Yawhan laika daw kaba 3, 16, kaning rai nme law, Karai Kasang hpe kamsham ai ni nlang hte gaw hten bra n hkrum ai sha, htani htana asak lu la mu ga nga, Karai Kasang gaw shi a kasha shingtai hpe jaw kau ai du hkra, mungkan ga hpe tsawra wu ai. Dai ni Karai Kasang gaw anhte hpe tsawra ai majaw, shi a kasha shingtai hpe jaw kau sai. Dai ni anhte ni mung, dai ni anhte Hkristan ni mung, shi a kasha Madu Yesu Hkristu hpang hkan ai ni re ai hte maren, dai ni anhte Madu Yesu Hkristu madun mat wa ai tsawra myit a ningja hpe hku hpun dagraw nna, asak hkrung hkawm sa na lam ra nga ai re. Nambat lahkawng, Roma laika kaba 8, kaji 35 hta, Hkristu a tsawra ai hta na anhte hpe kadai wa mi jahka kau lu na a ta? Dai ni anhte hpe jahka kau na ni law law re ai. Nang ngai anhte a makau hta jahka na matu jin jin re nga ni rai nga ai. Ndai ni hpe dang nga kau lu na, anhte hpe jahka ai ni hpe dang nga kau lu na gaw, hpa ta? Madu Yesu Hkristu galaw mat wa ai tsawra myit a ningja hte asak hkrung hkawm yang hpe ndai hpe dang lu na re ngu hpe anhte mu lu ai. Korinhtu ni kaw shangun dat ai laika, 1 Korinhtu 13, daw kaji 13, ya chyawm gaw, makam masham myit mada ai hte tsawra ai myit ngu ai lam masum rai nga ai. Rai timung, dai hte hta grau kaba ai gaw, tsawra ai myit rai nga ai. Dai ni Madu Yesu Hkristu anhte hpe madun mat wa ai tsawra myit a ningja, tsawra myit gade ram kaba ai ngu gaw, makam masham myit mada ai hta grau ai. Ndai hta grau ai gaw, hpa ta? Tsawra ai myit, tsawra ai myit hku bai tsun ai hte gaw, shinggyim masha shada da, hkum shang kanawn masum ai tsawra myit hpe tsun ai n re ai. Madu Yesu Hkristu madun mat wa ai tsawra myit a ningja hpe anhte tsun yu ai re ngu. Tsawra ai nu wa hpung masha ni ma, ndai mungga hpe e, ngai gaw tsun ai hte maren n-gun la, ndai kaw na, ndai hpe tsun na matu hkyen lajang ai kaw na, ngai yawng mat ai n-gun ni pyi bai rawt wa zawn nga, hkam sha ai hta sha n-ga, ngai hta ma galaw ra ai lam ni grai naw nga ai ngu hpe mu mada wa ai hku re. Dai majaw, Yesu Hkristu a hpang hkan ai tsawra ai nu wa hpung masha ji man yawng hkra hte mung, Madu Yesu Hkristu madun mat wa ai tsawra myit a ningja, ndai anhte manga, ndai hpe hku hpun dagraw nna, anhte asak hkrung hkawm sa let, nhtoi hte wa nna, Karai Kasang a mungga hpe daram mi wa ran chyan ai hku re, anhte hku hpyi la ga. Asak Madu, chyeju Madu Karai Kasang Wa e, nang Wa hpung shingkang arawng sadang chyoi pra nga lu ga, ya dana hte anhte nang Wa sumhtung ai mungga hpe anhte rau sha yawng hkam la lu sai re. Nang Wa chyeju hpe shakawn ai, mungga shaman ai chyeju anhte mung tut na hkam la lu ga, dana anhte hkam la lu ai mungga hte maren asak hkrung hkawm sa ai lam hta mung, anhte hkungau shagu a myit masin hpe nang Wa shadim sharai ya rit, lam woi madun ya rit ngu, dai hkye hkrang la ai Yesu Hkristu mying sang hta chyeju shakawn akyu ara hpyi ap ga ai Zaw Htum ai Karai Kasang Wa e. Amen.